gaham jotono no hingke ang ta phungni musongnai tongo kangrong taklai bosorni kangrong first time janai beramba bo tui songnai bo nang tabo ke helepnani bagui nyakha ta helepnai. Ani kangrong ready ka helewi pai bikyang hingke ani moi botui bo box sajak ani moi botui box sajak box redrap hingke kutuk khanai ke kisonai sinai kangrong rok. Ani moi botui kutuk tongkai ke beramba botui hingke oro joton rijak moso hoite piyajo hoite som sotui beramba joton rijak hingke tabuk moi kison sinai. Bai moto moja laso munan puro go banda rekete bo thokam. Mai hingke songi pajak no mai ke hingke pai ke tabuk. Er sono tabuk boil khainai tamke mosting dengi nai hingke ko kolo kolo khainai rai rekha tabuk boil khaigenai mosting khainai bagai. Mosting ready kha hingke ayo tungmani kutung se tangai jau an bereme tibo. Jotone dibor kaham hingke tabo hingke ang tirok tukuya kui ready ngi paijak ko kok sungman palo thangnai ni bagui nike hingke sini mothani hisapni ma thangnai bile hingke tabo tamui tongo 11:30 tabo thangna nai tongo wasipi no kok sungman palo ro manjakya kuta hingke tabo first time thangna nai tongo kok sungman palo hingke nai tongni nog no phunuknai ang hingke tabo kongkhong nai nog no ar sobini ke phunuk siwani hingke ang tabo bai bai thangnai. Ang pagi narok bai ang thai mala cinta nog phunugane stok pai ka kok sungma pandawo borok video ko session borok hingke tabo hingke sokoi beka sini mothani borok hingke nog no decoration kisa phunugirwan. Tabuk hingke jamai bikinya no to buka decoration bisingo. Jamai bikinya no tabuk ke bazar wine ke pastor kok sungai tongo no ro kubu kubu inda hamsak lai heni rok sungai tongo hingke nai tong diang no te kok sungai no khraksa tai khraksa no I hukana mereka hamba asuk sini kan asuk pastor itu sih. Tabuk hingke panda paimani yagulo borok no hiliri tongo okra rok te asiri bari tongo hingke seng hingke to ganda sabi tongo. Nini hamari kupulung deba. Lukung kamu sangiru. Habai no khani bukra nse. Lukung ni bukra nse. Tabuk ke masa lah sini pantau pai. Hello guys. Mai khalo yang rok sabai ka mai rok sabai kha
Iko mairok sabai yak sipelek. Baga thalai sinai. Guys, makhang mijil suka guys. Me jotoni mijli jangma. Kokri. Mon mijli. Jilo. Sin joton mijli jangwa yang joton maisa ba kyan keseng saw thanglai sinai nyawa. Panda ba pai kyan ke ba. Li chomo khaisa lai jak tabka. Ar pukur ke bangmani. Ban ki kisa moso sabai ne ke.